Bien, entonces lo primero, como siempre, irnos a una página de Google y vamos a teclear 99 Sounds. La primera opción, 99sounds.org. Le damos clic y esta es la página principal donde van a encontrar los efectos, muestras de beats, VSTs. La página está en inglés, yo la tengo actualmente traducida con la extensión de Google Traductor. Les recomiendo siempre que la tengan activada porque es, como siempre sabemos, la mayoría de estas páginas siempre están en inglés. Aquí podemos ver todas las librerías que ofrecen. Tienen sonidos de naturaleza, por lo menos aquí tienen, miren, lluvia y trueno, sonidos underground, sonidos subterráneos. De verdad que tienen una amplia variedad de sonidos. El que les voy a mostrar hoy es 99 Sound Effects. Le damos clic. Es completamente gratuito. Vamos a escuchar, ¿no?, los efectos que trae. Súper genial. Está súper genial para darle como otro color a nuestras producciones o a los que graban videos para YouTube, los que son súper youtubers. La verdad que yo soy mala para eso. Vámonos entonces a descargar. La librería es gratuita, pero como siempre les digo, tenemos la opción de apoyar a todas estas personas que con su gran trabajo nos brindan excelentes herramientas de buena calidad. Si está en su alcance hacer algún donativo, pueden ingresar aquí el monto. Los que lo van a descargar gratis, colocan 0 y le dan comprar ahora. Nos va a llevar como a una página de compra. Vamos a ingresar en nuestro correo. Aceptamos. Si quieren recibir noticias, actualizaciones de estas páginas, yo normalmente lo hago, aunque a veces se me llena el correo de muchos correos de publicidad y de noticias, pero son súper importantes porque muchas veces esta página ofrece ofertas, ofrecen regalos y es bueno estar pendiente. Le vamos a dar entonces a seguir y listo, está enviado el correo. Vamos a verificar el correo. Bien, este es el correo que van a recibir con un link para que descarguen entonces la librería. Le damos clic, nos lleva a otra página donde vamos a tener el archivo zip, pesa 263 megas y le damos a descargar. Esperamos unos minutitos a que se descargue. Lo van a ubicar en el lugar donde ustedes tengan en su computador las librerías. Yo recomiendo siempre que tengan todas en un solo lugar para que dentro de SoundBridge, en el DAO que yo utilizo, aparezcan todas ordenadas y se me hace más fácil ubicar los sonidos. Igualmente yo utilizo un disco duro externo donde también tengo otras librerías. Vamos a encontrar una carpeta con los archivos en formato WAV y para Kontakt también pueden utilizar esta librería dentro de Kontakt. Aquí van a ver entonces todos los archivos que trae la librería. Está genial. Pueden reproducir uno por uno si desean. Aquí con el reproductor de Windows, por ejemplo, vamos a escuchar esto. Y así más o menos tienen una idea de los sonidos que están dentro de la librería y pueden borrar aquí directamente los que ustedes creen que no van a utilizar o los que no les gusta, y así van haciendo las librerías un poquitito como más limitadas, porque a veces tantos sonidos es lo que a la hora de producir nos frena un poco. Entonces vámonos al DAO, a SoundBridge, y les enseño cómo encontrar la librería y utilizarla dentro de nuestras producciones. Bien, una vez dentro de SoundBridge, aquí tengo un proyecto en el que estoy trabajando para un amigo mexicano. Estoy todavía en proceso de postproducción y mezcla.
Escuchemos un poquitito. Bien, entonces vamos a ubicar la carpeta que acabamos de descargar. Aquí, en este icono que parece una carpetita, están los archivos locales de nuestra computadora. Aquí vamos a ubicar dentro del programa donde tenemos guardado la librería. Yo la tengo en... les muestro. Estas son todas mis librerías. Las tengo guardadas en el disco local C. Tengo una sola carpeta que se llama librerías y a su vez adentro tengo subcarpetas donde le coloco nombre a cada una para poder ubicarme aquí dentro del programa. Como les dije anteriormente, muchas veces estoy trabajando y necesito, no sé, necesito un snare. Voy aquí a batería, entro a la carpeta de snare y tengo todos mis snares. Puedo ir escuchando y ahí ubico rápidamente el que necesito y lo meto dentro de la producción. A mí me funciona muchísimo mejor así. Vamos back y aquí tengo entonces la carpeta efectos de sonido, effects, y aquí está la que acabamos de descargar, 99 sound effects, archivos WAP, y listo. Aquí tenemos ya todos los sonidos. La manera de insertar el sonido en nuestra producción, en la parte de multipista, en nuestro lienzo de trabajo, es dándole clic, arrastrando el archivo y soltándolo sobre la sección multipista. Automáticamente se nos abre aquí un canal para este sonido. Bien, entonces tenemos el sonido, ya lo podemos ubicar en cualquier parte de nuestra producción. Esta es la parte de producción creativa, ¿ok? Aquí yo tengo preparado uno que hice. Bien, entonces vamos a mutear aquí en la M. Cuando le damos a la M, muteamos todo este canal. No se va a reproducir. Eso nos sirve cuando estamos buscando sonidos, para mutear unos sonidos que a veces no necesitamos escuchar en ese momento, sino concentrarnos en un kick o concentrarnos en una guitarra. Aquí en la M, mutear. Vamos a mutear este que acabamos de agregar y ya yo tengo aquí un efecto que saqué de esta librería y le coloqué unos cambios con un plugin que es súper genial, el Camel Crusher, que es un saturador. Me parece que agrega unos efectos muy muy buenos de distorsión y saturación. Vamos a escuchar. Esto no lo voy a utilizar en la canción, pero lo quise hacerlo como ejemplo, utilizar una pista de mi creación para evitarme todos estos rollos del copyright. Si lo están escuchando con audífonos, se pudieron dar cuenta que el primer sonido sonó paneado a la izquierda y el segundo a la derecha. Esta es la parte de creatividad que nosotros tenemos que explotar cuando estamos produciendo. Yo sencillamente tomé un sonido de la librería, le agregué un plugin saturador, luego me fui al mixer, nivelé el volumen y paneo a la izquierda el sonido. Luego, con automatización, aquí en SoundBridge las automatizaciones se arman aquí en la A, automatización. Él trae ya predeterminado automatizar si queremos encender o apagar un sonido, si queremos aumentar la ganancia o si queremos manipular el paneo. Le agregué aquí una automatización para que el primer sonido se quedara a la izquierda y cuando viniera el segundo sonido se me panee a la derecha. Presten atención. Y bueno, infinidad de cosas van a poder hacer con estos sonidos, de verdad que están increíbles. Utilícenlo, escúchenlos todos, están muy geniales, de verdad. Por ejemplo, están
Están increíbles, de verdad que sí. Bueno, espero que la descarguen, la utilicen, les funcione. Espero haberlos ayudado y nos vemos en un próximo video.